Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Padliga Pet Channel. Channelnya orang Banjar. Yeay. Guys, hari ini adalah hari Senin tanggal 6 ya, Mei tahun 2022 ya. Seperti biasa aku mau bikin konten buat kalian semua para penggemar aku di Padliga Pet Channel. Tapi sebelumnya aku ingin minta tolong sama kalian untuk please subscribe, comment, like, and share ya guys. Please please banget ya. Karena satu subscribe dari kalian sangat bantu banget untuk perkembangan dan kemajuan channel aku. Agar channel aku semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal, tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Semua itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian. Yang sudah subscribe, buruan tonton videonya karena sudah terupload tuh. Dan yang belum subscribe sekarang, aku tunggu kebaikan kalian, aku tunggu kebaikan kalian. Oke, terima kasih. Jadi ya guys ya, saat ini waktu sudah menunjukkan pukul 11 siang, waktu ya, Semarang, Jawa Tengah, dan juga waktu Indonesia Barat. Cuaca di Semarang akhir-akhir ini ya nggak menentu, kadang panas, kadang hujan ya. Nah itu menyebabkan kondisi tubuh yang awal-awalnya sehat-sehat tiba-tiba drop gitu ya. Nah salah satunya aku punya teman ya, yang awalnya dia tuh seorang atlet ya, multi talent ya, pokoknya multitasking gitu lah. Cie. Pokoknya temanku ini ya, kondisi badannya tuh sehat bugar ya, masih muda, fresh, ganteng lagi, manis ya, tinggi, wah ya. Akhir-akhir ini dia tuh belakangan ini ya sakit-sakitan, terutama sakit batuk-batuk ya. Nah, udah kurang lebih 2 minggu ya batuk-batuk tapi belum sembuh-sembuh juga. Nah, akhirnya aku berencana untuk membelikan dia obat batuk ya. Dan aku baru saja tadi ya pulang dari apotek ya. Dan aku membeli ini ya berdasarkan pengamatan yang aku ya lihat dari kondisi batuk-batuk dia. Ternyata dia tuh punya riwayat batuk-batuk ya. Kadang berdahak, kadang juga kering, kadang juga pilek. Nah, makanya aku tanya sama petugas apotek dan nemulah obat batuk. Mereknya itu adalah ya Dextral. Nah, lalu bagaimana sih apa obat batuk Dextra ini? Yuk kita bahas ya. Oke. Jadi ya guys ya, obat batuk Dextra ini eh atau bahasa latinnya itu Dextromethorphan HBr, guaifenesin, chlorpheniramine, melate, penilapropanolamin HCE. Nah, ini merupakan obat batuk sirup ya, baik batuk kering maupun basah, dan juga kalau kalian juga ada pileknya gitu ya. Nah, ini diproduksi oleh PT Molex Ayus, Tangerang, Indonesia. Nah, isinya itu neto 60 mili gitu nih ada tulisannya liter. Harganya berapa sih? Nih harganya ya guys, cuma 11.000 saja ya. Nah, ini bisa berubah-ubah ya tergantung daerah kalian, kota kalian ya. Kalau di dekat tempat tinggal aku ya, harganya cuma 11.000 saja. Nah, ini apa sih ya kandungan ya, komposisi yang ada di dalam obat batuk Dextra ini? Nah, ini komposisinya ya. Tiap 5 mili atau 1 sendok takar itu mengandung dextromethorphan HBr itu 10 miligram, guaifenesin 50 miligram, chlorpheniramine melate 1 miligram, ada penolop HCI gitu 12,5 mg, alkoholnya ada 3%. Nah, di sini juga terdapat ya golongan obat. Nah, misalkan obat bebas terbatas gitu. Nah, lalu bagaimana sih cara kerja dari obat Dextra? Dextra ini aku jelasin ya. Nah, obat Dextra ini bekerja sebagai antitusif, antihistamin, ekspektoran, dan dekongestan hidung gitu. Ini bagus banget ya bagi kalian yang ada permasalahan, terutama bagian hidung ya, yang suka pilek-pilek gitu ya.
Lalu bagaimana sih ya cara pemakaiannya? Ini aku kasih tahu ya. Nah, ini ada peroral ya. Aku juga nggak tahu sih maksudnya dari peroral itu apa. Lalu ada indikasinya tuh bagaimana? Nah, ternyata indikasinya itu ada untuk meringankan batuk dan pilek. Dan juga ini ada kontraindikasi. Nah, bisa kalian lihat di box warningnya ya untuk penderita dengan gangguan jantung dan diabetes mellitus. Ini aku jelasin juga ya terutama untuk cara pemakaian untuk semua umur ya. Terutama untuk anak-anak rentang waktu usia 6 sampai 12 tahun itu kurang lebih setengah sendok takar atau 2,5 mili 3 kali sehari. Dan untuk yang dewasa, nah terutama untuk temanku ini ya umurnya dewasa ya. Itu satu sendok takar saja 5 mili 3 kali sehari. Ternyata obat ini juga ada efek sampingnya loh ya. Nah, efek samping dari obat ini ya, itu bisa mengantuk, gangguan pencernaan, ada gangguan psikomotor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, retensi urin, dan lain sebagainya. Juga ada peringatan dan perhatian loh buat kalian. Nah, bisa kalian lihat di box ya, warning. Nih, ini juga hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, ya, prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Nah, tidak dianjurkan untuk pengguna pada anak usia di bawah 6 tahun, wanita hamil dan menyusui kecuali atas petunjuk dokter ya. Dan juga selama minum obat tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor dan menjalankan mesin gitu. Ini aku selalu kepada kalian ya, ini penting banget buat kalian ketahui ya. Perhatian-perhatian ya, warning-warning. Tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simpatomimetik lain. Misalnya ephedrine ya, penderita tekanan darah tinggi berat dan juga yang mendapat terapi obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidasi gitu. Tidak boleh juga melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati pengguna pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi darah tinggi atau stroke. Seperti penderita dengan berat badan berlebih atau overweight atau penderita usia lanjut. Nah, bila dalam 3 hari gejala tidak berkurang, segeralah hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan gitu. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing-pusing. Nah, peringatan-peringatan juga ya dan perhatian ya. Hati-hati penderita debil, hipoksia atau kekurangan oksigen dapat menyebabkan depresi pernapasan dan juga susunan saraf pusat pada penggunaan dengan dosis besar atau pasien dengan gangguan fungsi pernapasan, misalkan asma ya. Dan juga hati-hati pengguna bersama dengan obat lain yang menekan susunan saraf pusat gitu ya. Nah, interaksi obat ini ya untuk pengguna bersamaan antidepresi tipe penghambat mau dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Nah, overdosis ya tidak ada. Jadi pemakaiannya ini kocok dulu sebelum diminum gitu ya guys. Dan kadaluarsa ini ya dari tanggal 23 tahun 2022 sampai tanggal 3 tahun 2024. Dan disimpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dalam wadah tertutup rapat ya guys. Nah, mungkin ini saja ya yang bisa aku sampaikan dari obat batuk dan pilek Dextrol ini ya. Jadi bagi kalian yang berminat, just aja beli di apotek terdekat rumah kalian. Tapi konsultasi dulu ya sama dokter kalian. Apakah cocok menggunakan obat ini? Oke, bye.